Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Affair basados en el libro. Es alguien que intentó separarnos. No puedo permitir que esto suceda. Miré a Wan vive en estado de shock. Toda mi vida pensé que la conocía, pero en ese momento me di cuenta de que estaba equivocada. La chica frente a mí solía ser humilde y alegre, pero ahora era fría y no le importaban los demás. Ella solo se preocupaba por ella misma. ¿Quién eres? No eres Juan Viva que yo conozco. Soy la misma Juan Viva. La doctora frente a mí me apretó las manos. La misma persona que solo te ama a ti. Si el mundo entero tiene que morir para que podamos estar juntas, no me importa. Ya que es una persona que intentó separarnos, así que no me importa. Deberías sentir algo. Mi voz tembló. Incluso si estuve de acuerdo con lo que ella dijo, pero no me sentí bien. Somos egoístas. No, no lo somos. Simplemente nos amamos y yo te amo. Juan Viva bajó mi cuello con su mano. Ella tocó su frente con la mía. Me di cuenta de que ella trataba de ser fuerte, pero sabía que eso también era muy difícil para ella. Si fuera débil, Juan Viva... No tendré energía ni siquiera para levantarme. Yo también te amo. ¿Cuánto tiempo había tenido que ser fuerte para nuestra relación? Estallido, Glock 17. Estallido, Glock 17. Estuve escuchando el sonido de los disparos de mi padre y de EAC en mi cabeza una y otra vez. No había podido dormir las últimas dos noches porque todavía. Recordaba lo que había sucedido. Los largos brazos de la pequeña niña descansaban sobre mi cuerpo. Ella acercó mi cuerpo hacia ella. Estoy aquí. Temblé en los brazos de Juan Viva. Fue agradable tenerla para apoyarme. No podía creer que la pequeña niña fuera tan fuerte y estable. Si ella fuera débil, podría volverme loca. Si no hubiera regresado a tu vida, esto no habría sucedido. Si no hubiera regresado, habría una próxima plank y la siguiente y la siguiente. Ek hará lo mismo. Se pegará un tiro. Es demasiado egoísta para dejarme ir. ¿Quieres decir que si nunca me volvieras a ver, ¿podrías tener a alguien más? Me alejé y la miré. Me olvidé de lo que había pasado con Eak y me concentré en lo que ella dijo. Tenía a alguien que te sustituyera incluso antes que Eak. Esto era nuevo para mí. Juan Viva puso los ojos en blanco, avergonzada. ¿Saliste con una mujer antes? Sí, esto es una locura. No le creí. Tienes tantas sorpresas después de 13 años. Solo quería saber si podía amar a otras mujeres o si solo eras tú. ¿Quién era? Ni siquiera la conoces. Cuéntame más. ¿Por qué saliste con ella? Mm, ¿Cómo puedo decir esto? La conocí cuando visitó a su familia en el hospital. Me senté derecha para escuchar con total atención. ¿Saliste con un familiar de tu paciente? No, simplemente nos miramos y noté que ella era interesante y genial. Eso fue todo. Juan Viva se encogió de hombros. Luego la volví a encontrar en la ciudad costera de Guanjin. Ajá. Era un mercado nocturno para hipsters donde vendían cosas. Juan Viva cerró los ojos pensando. Ella estaba en la calle pintando cuadros de otras personas. Me senté con ella para que hiciera mi dibujo. Luego nos reconocimos y empezamos a hablar puedes recordar a todos los que visitaron el hospital esta chica era diferente no estaba segura de por qué la recordaba podría ser su belleza se veía muy glamurosa cuando estaba en el hospital pero era totalmente diferente cuando la vi en juanjin me sentí un poco agitada porque hablaba también de otras chicas pero traté de estar tranquila ¿Qué hizo que te interesaras en la chica? Ella sabe tocar la guitarra, toca el piano, como tú. Juan Viva suspiró. Realmente te extrañaba mucho en ese entonces. ¿Quién empezó primero? Simplemente charlamos y todo hizo clic. Luego fuimos a tomar una copa y después, eso fue todo. ¿Cuántas veces? ¿Cuántas veces? ¿Cuántas veces tuviste relaciones? Fue una aventura de una noche. ¿Qué? Era una idea tan nueva para mí que abrí la boca sorprendida y me sujeté el pecho izquierdo con la mano izquierda. Estaba conmocionada y sorprendida. La miré de una manera nueva que nunca pensé que vería antes. Yo también me estaba buscando a mí misma. Era un sentimiento nuevo, pero ella no podía satisfacerme. La otra parte también quería probar cómo era hacerlo con una mujer. Curiosidad. Ella pensó que este tipo de relación se trata de gusto. Ella podría tener algún interés. Su hermana salía con una mujer, así que tenía curiosidad por saber cómo era. También me dijo que me parecía a su hermana. ¿Qué clase de gente se acuesta con alguien que se parece a sus hermanas? Dije sarcásticamente. ¿Era buena? ¿Te sientes bien? Juan Viva me agarró la nariz en broma. Si sabes demasiado, te pondrás celosa. Estaba celosa pero no lo demostraré. No estoy celosa. ¿Qué pasó después de que tuviste relaciones? Cuando nos despertamos, nos miramos y nos reímos. Luego dejamos pasar.